O na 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 na. I dɔn te we yu de sɔfa. I dɔn te we yu de bi. Wi bin de mas di agidi, jam di bred ɛn bɔta, jam di bia gari, sɛn am go dɔŋ wit wata. Thank you for the patience. Thank you for your kindness. Thank you we yu bi ya mi wahala ɛn palava. A want fɔ pe yu bak o. So bebi, a wan go put kɔla. Kɛr mi go to yu mama. A wan go put kɔla. Kɛr mi go to yu papa. A wan go put kɔla. To yu anti, yu ɔnkul, yu brɔda ɛn sista. A wan go put kɔla. So bebi, a wan go put kɔla. Yeah, man. We a nɔ bin gɛt, na yu wan de bay mi. Kongosa dɛn tray fɔ skata wi, dɛn nɔ ebul. Biza bɔdi tray fɔ skata wi o, dɛn nɔ ebul. Bɔmba kam fɔ mared yu ɛn go, i nɔ ebul. Thank you for the patience. Thank you for your kindness. Thank you we yu bi ya mi wahala ɛn palava. A want fɔ pe yu bak o. So bebi, a wan go put kɔla. Kɛr mi go to yu mama. A wan go put kɔla. Kɛr mi go to yu papa. A wan go put kɔla. To yu anti, yu ɔnkul, yu brɔda ɛn sista. A wan go put kɔla. So bebi, a wan go put kɔla. Yeah, man. Yu we nɔ wan si wi, Holy Ghost fire, rabadagang. Se, yu we nɔ wan si wi, Holy Ghost fire, rabadagang. Amen. Ɔl dɛn kongosa lay lay, biza bɔdi, ɔl dɛn, una kam jam bɔdi, kam si wit yu yay, mi ɛn mi bebi, wi de rokpokota, rikpakata. Mɔni de fɔ faya, bebi rebe, hit de plɛnti lɛk se na prede. Dans te yu taya, tide na yu yon de. Afta di pati, stret to di honeymoon. America, England, Holland, Germany. Jɛlɔsi, jɛlɔsi, a beg, bɔt nɔ jam mi. Wi de chugudun, chagadam, gbugudun. Wi de. Yeah, man. So bebi, a wan go put kɔla. Kɛr mi go to yu mama. A wan go put kɔla. Kɛr mi go to yu papa. A wan go put kɔla. To yu anti, yu ɔnkul, yu brɔda ɛn sista. A wan go put kɔla. So bebi, a wan go put kɔla. Kɛr mi go to yu mama. A wan go put kɔla. Kɛr mi go to yu papa. A wan go put kɔla. To yu anti, yu ɔnkul, yu brɔda ɛn sista. A wan go put kɔla. So bebi, a wan go put kɔla. A wan go put kɔla. A wan go put kɔla. Yeah, man. Tɔk tru nɔmɔ, Alman, yu ple o. Yu na wɔrɔ wɔrɔ. Young Lee, yu na tagaraga. Wɛl, biɛn se ya we dɛn kam na vɛri nays pipul dɛn. Choba pipul dɛn o. At ɔl. Nɔ fɔgɛt, wi nɔ gɛt wa igen na dis kɔntri. Wi de na pisful kɔntri. Natin nɔ de apin. Opin nɔmɔ, yu go gladi. Dis na rilijɔs pipul dɛn kam. Wan kam Papa Gɔd. A de Pastɔ Billy. Aha, yu dɔn yɛri? Soso pastɔ dɛn. Pastɔ Billy. Papa Christian se law nɔ alaw nɔbɔdi. Pastɔ. Opin lɛ pipul nɔ mɔ lɛ wach. Opin lɛ si, opin lɛ si. Ɔl na pastɔ. Wach. Mi na Pastor John. I don si dɛm, but I nɔ si dɛm. Yes, sir. Mi na Pastor Chaplain. I don si dɛm. Yeah. Ɛn yu na police officer. Okay, okay. I will call you later. So, mi na security tu, Papa. Wet, nɔ lɔk egen, wet. Nɔ lɔk yet, wet, wet. Yu no wetin? Okay, man. Yɛs, a de lisin. Man dɛn kam so. Bay kol wata. Na kol wata. Kol wata. Kol wata. Yu no se na gatekeeper. Gatekeeper. I se, yɛ, yɛ, nɔ wɔri. No, dis na fɔ yu, nɔ, jɔs put am na bɔkit. Put am na bɔkit. Nɔ, nɔ go egen. Nɔ, a de go tɛl am kwik. Yɛ, wet fɔs. Papa go mit mi. Nɔ, bɔt Muslim lɛ Christian mared, i de rɔn. Dɛn go fast. Muslim mared naw. Oke. Yɛs. I se i de fred. Nɔ, dɛn nɔ fred. Natin apin. Natin na we go. Ɔnkul? Nɔ. Di mɛsej de, ɛlo, go insay. Go insay. Go insay. Wetin yu ɔnkul want, wetin ɛvritin go bi ɔlrayt. Yu gɛt fɔ laf te laf. Ɛgbɛn so, yɛs, sa. Laf fɔs o. Yu de laf, laf nɔmɔ. Wɛl, laf fɔs nɔ. Laf nɔmɔ, laf, laf. By the grace of God, yu de kam, yu de laf. Ɛvritin go sɛtul. Na fɔ yu ɔnkul, nɔto fɔ mi. Nɔ wɔri, tɛl ɔnkul se, tɛl ɔnkul se di tren ya we kam, na in gɛt dɛm. Na in gɛt di tren ya dɛm. Ɛn dis kɔntri, we yu si pipul ɔf Gɔd dɛn kam na yu os, na gud gud tin. Na blɛsin. Wi wan kam pre fɔ ɔnkul. Na gud nyus wi kam wit. Dɛn se we dɛn de waka, dɛn de waka wit sɔmtin bak. Wi kam wit gud nyus fɔ yu. Anyway, dis yu nɔ want gud nyus na yu os? Yu nɔ sabi am? A sabi am. Misɛf, a sabi dis man. A sabi dis man. A sabi am. Bɔt yu si, na fɔ yu ɔnkul nɔmɔ, na in na di prɔblɛm. Na yu ɔnkul, go tɛl am nɔ. So wi kin kam naw. Wet nɔmɔ, a de alaw una kam insay. Oke. Wɛl, lɛk, yu si dat nɔys dɛn we dɛn de mek insay ya. Na dɛn. Na dis a de sikyɔ, dis tin ya. Oke. Yɛ. Wɛl, sidɔm, bɔt lɛ a sit fɔs. Nɔ, sidɔm. Aha, very good. So lɛ Gɔd blɛs. Amen. Authority dɔn kam insay. Lɛ Gɔd blɛs. Ɛlo? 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 Scenario. Smɔl inɔf, yu nɔ te. So tɛl am in vɔys na in smɔl. Yu no se we pikin de na os, ɔlwez in vɔys nɔ de big. In vɔys fɔ smɔl. So lɛ Gɔd blɛs. Ɔnkul, brɔda, na dɛn soja ya bin de nɔk di domot dis aftanun. Dɛn nɔk te bay nɛk 10 oklɔk, na a se, wɛl, a opin bikɔs dɛn dɛn dɔn stren tumɔs. A dɔn opin fɔ dɛn. So definitely we dɛn dɔn kam insay so, a nɔ go kam, a nɔ kam kuna nɛt to dɛn, to yu. Na di famili dɛn de we a go kam to. Yu se dɛn kam to yu fɔ fayn tin. Bɔt a nɔ no di fayn tin o. Mi, dɛn jɔs se nɔmɔ fɔ fayn tin. Big man, we yu de tɔk to pikin, yu gɛt fɔ tek tɛm wit di pikin. Nɔ fɔ aks dɛn tumɔs. So if at ɔl dɛn tɛl mi se misɛf fɔ kam to yu to di papa, na a ɛksplen tɛl yu. So na di wan dat. Se dɛn kam fɔ fayn tin. Mi nɔ no if pipul dɛn kam to mi o. Yu nɔ no yet? A nɔ no natin. Very good. Yu si, a bin de tɛl yu naw. A se mi papa i bad o. Wi de ya tide, wi si wan tin we de kam. Bɔt bifo ɛva wi de go bifo, i fayn fɔ wi sho wisɛf. Yɛ, wetin wi kam fɔ. Yu no se a gɛt vɔys. Sure. For the benefit of Na fɔ dɛn we de awtsay, so dat dɛn gɛt. Thanks. That's why we are here. Oke. Naw, na kwik biznɛs. Fɛlo, gi am vɔlyum bak. Rayt? Yu no we yu wan kam sɔm say we yu dɔn si sɔmtin we yu want. DJ. Yu nɔ de kam stret na os o. Yu de pas fɔs na dɛn neba os dɛn. Yɛs, sa. Fɔ wach. Sɔntɛm yu go gɛt padi de we na strenja, yu se, "E, a wan go na da os de." Yu go aks yu, "E, wetin yu de go fɛn de?" "Nɔ, yu no wetin? Yu jɔs dayrɛkt mi nɔmɔ." So fɔ dɛn strenja dɛn we dɛn de arawnd, fɔ si se, yɛ, sɔmbɔdi kam na ya, na dɛn yu gritin dis. Fɔ dɛn, di neba dɛn. Nɔ, yu nɔ ɔndastand am prɔpa. We kam na strenja, wan sho se wi na strenja. Yɛ, wi na strenja. Na wan so na stranger. Okay. Fɔ se wi dɔn kam na dis os. Fine, stranger dɔn kam. I tɛl adu dan de. Yɛs. Greeting. I tɛl adu dan de. Sɔri. Ɔrayt, lɛ Gɔd blɛs. Oke. Di fɔs tin we a want lɛ una du, sa, una fɔ gɛt sɔmbɔdi we una go mit, se we de pas tru. Frɔm de, una se di stranger we bin se fɔ kam, dɛn dɔn kam. Nɔ, wi de rich de, bɔt a tink na grit wi grit fɔs. Una grit? Yɛs. Bifo una de grit. Nɔ, wi jɔs sho wisɛf se wi na stranger. Dɛn wi wan grit na dɛn bifo wi de rikwɛst wetin wi rikwɛst. Baba, wi no wetin wi de pan o. Ɔrayt, wet. A wan wet nɔmɔ smɔl. Wet, wet. Misɛf nɔ de rɔng o. E, mi a gɛt naw. Sa? Di ɛnvɛlɔp we a risiv ya, yɛs, sa. I se na strangers. Yɛ, wi wɛlkɔm. Wi wɛlkɔm. Wi kam tide. Yɛ. Wi dɔn gɛt wan. Yu wɛlkɔm. So dɛn gɛt fɔ wɛlkɔm una. Lɛ a put una tru. Lɛ Gɔd blɛs wi. Amɛn. Una kunda unasɛf se una na strangers dɛn, nɔ so? Yɛs. Ɔrayt. Wɛl, mi yon ples, ɛni stranger we kam na mi ples, bifo a wɛlkɔm am, a du ɛnitin o, a gɛt wan tin we i kam let, ɔ i kam ali sɛf, i kam let o. Sɔntɛm we i kam let, i nɔ go mit chɔp. A go dɔn it bikɔs tɛm dɔn go. Dɔn yu kɔmɔt fa. I se yu na stranger. I kam kunda insɛf to mi se yu na stranger. Bifo a de se a go gi lɔjin ples o, ledɔm ples o, sidɔm ples o, ɛns i dɔn kunda to yu, i dɔn kunda insɛf to mi. Ɛns yu dɔn kunda yusɛf to mi, se una na strangers dɛn, misɛf, a go wɛlkɔm una. Bikɔs una kɔmɔt fa, stranger we kam, a nɔ no, sɔntɛm i kam wit angri ɔ i kam wit tɔsti. Bɔt wetin wi dɔn mit in those days, ivin naw tek go. Stranger we kam na yu os, yu mɔs wɛlkɔm am, dɔn yu gi am kol wata ɛn kola. A se wɛlkɔm, bɔt nɔto di kɔp o. A jɔs wɛlkɔm am. Wetin de insay di kɔp? Wetin de insay di kɔp, so dat sɔntɛm i kam wit angri. Yɛ, lɛ Gɔd blɛs. Amɛn. Una we kam, lɛ Gɔd mek una gɛt di fayn motoka bak we una fes una kam. Ɛn di drayva, lɛ i bi soba sɔmbɔdi, lɛk aw i soba so we i fes una kam. Naw mi papa dɔn se, una na stranger dɛn, usay una kɔmɔt fa. Misɛf sɛf we go kɔlɛkt unasɛf, una si we a kam fɔdɔm. I nɔ izi o. Bɔt nɔto fɔ una nɔmɔ. Misɛf a de insay o. So i se i wɛlkɔm una, gi una kol wata ɛn kola. Lɛ una tɛm dat de te i de lɔj una. So na di wɔd dat. Se i go lisin wetin una kam fɔ. Di kɔp ɔl, ɛ? Na di kɔp, nɔto in o. Papa se lɛ a nɔ gi una di kɔp. Wi tɛl yu plɛnti, plɛnti tɛnki, sa. Yɛs. Fɔ lɛ yu alaw wi, yu nɔ sabi wi, wan de yu kam na wi os. Wi kunda wisɛf se wi na stranger dɛn. Dɛn yu alaw wi fɔ lɛ wi sidɔm ɛn fɔ lɛ yu lɔj wi. So if wi kɔmɔt pan dat de, In Jesus' name. Amen. Naw, jɔs lɛk wetin di pa bin dɔn se. Tɛnk Gɔd. If wi wan mistek, se i dɔn ɛp wi. Na likej i bin gi wi. Yɛs, sa. So naw wi gɛt to likej. Amen. So naw wi wan beg. Wi wan beg fɔ lɛ una gi wi pɔsin frɔm una ɔ sɔmbɔdi we go gayd wi, we go de wit wi as stranger. Go in kayn ples, yu nid sɔmbɔdi we fɔ de nia yu, we fɔ waka waka wit yu, sho yu di ɛnvayrɔmɛnt. Wi wan beg da say de. Lɛ Gɔd blɛs. Papa, na di wɔd dat. Se dɛn want sɔmbɔdi we go de nia dɛn, so dat if dɛn wan mistek sɛf sɔntɛm, i go sho dɛn di rod. Sɔm rod dɛn de we dɛn rɔn na tɔŋ, if yu nɔ sabi dɛn, yu go lɔs. That's true. Ɛn dat mek wi nid sɔmbɔdi we de waka wit yu, lɛ wi nɔ go fɛn. Very good. Na pipul vilej. Papa, dɛn nɔ ay mi o. Bɔt na mi dɛn bin dɔn bigin mit na di rod. So lɛ Gɔd blɛs. O, dis wan, ɛ? Yɛs. Wet naw, wet, wet. Papa sɛn mi, i se go kɔlɛkt so so pipul dɛn ɔnda. I go tek tɛm. Pastor, yɛs, sa. Man of God. Yɛs, sa. A tink yu no wetin dat de min, ɛ? Yɛs, sa. So lɛ Gɔd blɛs. Amen. Papa gi una di oke. I se, na mi dis. Na yu de wit. Yɛ, a de wit una. Bɔt wan tɛm bak, Nɔ, nɔ, dɛn nɛva no. Wi dɔn tay di fut, wi dɔn tay di an. Na polisman at fɔ tay o. Polisman na tu bɛlt, na di bɛlt we i gɛt na tu ed. Nɔto polis we go kam fɔ naya. Very good. Nɔ, a no se mi na polis o. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So we thank God for this wonderful opportunity wey God give we. Ɛn wi dɔn gɛt wi bɛnch, wi dɔn gɛt chia. Naw, wi dɔn sidɔm naw. Sidɔm ba. Bɔt bifo wi de go bifo, ɛnitin Gɔd se, lɛ wi gi am thanks. The Lord call the name of the Lord Jesus Christ. Oh, yeah. God of past and present, then He will prayer. Wow. In Jesus' name. Amen. And this na a big privilege because spiritually wi mɔmi de ya. But it's another opportunity again. God bless you, ma. Naw lɛ wi pre, ya? In Jesus' name. Amen. Mighty God and everlasting Savior, we thank you for this moment. We thank you for this day. According to your word, you say, "This is the day that you have made. We will rejoice and be glad in this day." Lord, na yu ordain marriage, na yu institute marriage, and marriage is legally kɔmɔt frɔm yu say. Wi want fɔ tɛl yu tɛnki because of that reason wi dɔn gɛda na ya tide. Lord, we pray, oh Lord Jehovah, let the angels of peace, joy, happiness reign na dis ples tide. In the name of the Lord, the mighty one, the great I am that I am, Jesus Christ of Nazareth, in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Amen. So wi de bigin naw. Yu no? Yes. That will for you. Yes, sir. Yes, sir. Una bia wi o. Wi tu na brɔda. Ɛnisay wi mit ɔp na so. Se pastɔ, pastɔ, mit ɔp. So nɔmɔ. Wɛl, wi dɔn gɛt chia naw fɔ sidɔm. Yes, sir. Bifo wi bigin, yes, sir, wi wan tɛl adu fɔs se, a de tɛl adu dis. May God bless. Amen. Papa bin dɔn gi una di oke, so una go ahead. Thank you. Tɛl adu naw, ɛvritin lɛ kam ɔn. Mi we go go una nɛks, sa. Wan pɔt. Oke. Wan pɔt, yes, sir. Thank you. May God bless. Yu no we yu kam, yu gɛt neba dɛn. Dɛn neba dɛn de, na dɛn lid wi fɔ kam ya. Na dɛn go, yu no, neba na one of the most kongosa pɔsin. Yɛs. Na tru. A tɛl yu, luk di Hosiana. Luk di Hosiana, na dat flawa de. So, na di neba dɛn yu tɛl adu dis. Thank God, na mi na di neba sɛf. Dis na fɔ mi. Lɛ put am on. Nɔ, na mi na di neba. Na in go tɛl yu se, we aks am, "Gud mɔnin o, gud ivnin o." Mi, a de aks fɔ papa, a de aks fɔ mama. I go tɛl yu se, "Mama de ɔ mama nɔ de." Na in de kongosa yusɛf. Na in de kongosa. Papa de ɔnda. Yu no, sɔm pikin dɛn we tɛl dɛn se, we da pɔsin kam tɛl am se i nɔ de, i se, "Papa se, lɛ a tɛl yu se i nɔ de." Yes, sir. A reported speech, direct. Yes. So, dis na di pikin dɛn yu grit. May God bless. Amen. Na mi na di bɔy pikin, na mi na di. Wet o. I dɔn tray. Nɔ, nɔ, nɔ. Di man se na wan pɔt. Naw de go nɔmɔ, lɛf am. Wan pɔt. Neba. Oke, a nɔ gɛt nɔmɔ. Neba pikin. Nɔ, di neba yu, a de gi dɛn. Bɔt di pikin, na yu, yɛ. Frɔm de we kam na di os. Yes, sir. Yu no, wi bɔy pikin dɛn, ɔlwez we papa nɔ de, wi lɛk fɔ mek so. Yɛ. Mi na brɔda. Wetin apin? Wetin kam fɛn? Wetin kam fɛn? So dɛn brɔda dɛn de, na dɛn yu tɛl adu dis. May God bless. Amen. Na yu na brɔda, ba? Yu no se na mi wan gren de na dis big os o. Oke, oke, oke. Yu no si we a de lɔk lɔk domɔt ya. Dɛn, yu no se afta man, yu go gɛt uman. Di sista dɛn de. Nɔ, na in wan, na in wan. Di sista dɛn de. Sista dɛn de. Dɛn nɔ de. Dɛn nɔ de. Na in wan de na os. We di sista dɛn? Yu mɔs, sɔntɛm we yu yɛri yu brɔda de tɔk, yu go se, "E, udat dat de?" Yu go se, "Na mi sista dat de." So di sista dɛnsɛf, na dɛn yu grit dis. Na mi na di big wan. A gɛt fɔ kip am fɔ dɛn. Chineke God. A min se na yu wan. Ɔ, nɔ, nɔ gɛt sista. A min se wi de gɛt sista. Yɛ. Nɔ, a gɛt sista. A de kip am fɔ dɛn. So wi dɔn de naw na dis os, wi wan sabi di famili dɛn ɔl. Yu no se yu gɛt mama, yu gɛt papa. Rayt? Dɛn tu tin dɛn de, na in Gɔd bring togɛda. So yu gɛt kɔzin dɛn. A sabi dɛn ɔl. Oke, dis na di mama say. Dis na di mama say. Ɔlrayt. Di kɔzin dɛn to di mama say. Yɛ. To mama say. Yɛs, sa. Di kɔzin dɛn. Yɛ, mama say. Na mi dis. Yɛs, sa. Na yu dis, yɛ. Na in, na in. Di kɔzin dɛn to di papa say. Na in bak. Nɔ, nɔto in o. Na in. Di kɔzin dɛn to di papa say. A sabi dɛn, a de gi dɛn. Dɔn tɛl mi, dɔn tɛl mi. A de gi dɛn, a de gi dɛn. Yu gɛt anti dɛn. E, na mi mama in sista dat de, in smɔl sista dat de. Dɛn anti dɛn. Na dɛn yu tɛl adu dis ya. Na in bak, bak. Yu sabi dɛn, go gi dɛn. To di papa say bak egen. Ɛn dɛn na wi yon tɔn dɔn rit. Na in. To papa yon say. Nɔto papa yon say? Yɛs. Ɔrayt. Lɛ i de alɔng. Bikɔs a pɔkit nɔ de. Yu gɛt brɔda dɛn to di papa say. A, dis na yu yon tɔn. Di ɔnkul dɛn. Yɛ. Na dɛn yon dis. We dɛn se ɔnkul. Di ɔnkul dɛn. Ɔnkul. Nɔ, yu gɛt brɔda dɛn bak ɔnkul dɛn na di papa say o. Papa yon say. Dis, di ɔnkul dɛn to di mama say. Mama say. Dat de, a de insay de. Insay de. Wi a tɛl sɛ. Yu si tin, i de te, i gɛt rut. Sho. Nɔto so? Ɛn di rut na in ol. Dis os we tinap so, wetin i gɛt? Fawndeshɔn. Fawndeshɔn, yɛs. So di fawndeshɔn, na ɔl dɛn gritin. Na wan grit naw. Di we na di mama say, grani to di mama say. Grani mama say. Dɛn di grani to di papa say bak. Dɛn de bak. A, dis de. Dɛn nɔ sabi, dɛn nɔ sabi. Nɔ, nɔ, dɛn wan sabi, dɛn nɔ sabi. Dɛn yu gɛt granpa. Yɛs, granpa, a sabi am. Yu no se os nɔ de jɔs tinap so, di fawndeshɔn natin. Yu gɛt ston we dɛn put to da mɔta fɔ lɛ i strɔng. Yɛs. Nɔto so? Yɛs, dɛn ol wan. Nɔ, na di granpa dɛn. Na di granpa dɛn. Granpa dɛn, oke. Fɔ lɛ da fawndeshɔn de tinap, yu gɛt ston. A sabi mi granpa. Yɛ, nɔ. To di papa say. Kam a go yan fɔ yu. Nɔ, wet nɔ, ma, a sabi mi granpa. Dɛn dis, dat de to di mama say ɛn dis to di papa say, exactly. Papa yon say. Yɛs. Yu no se wetin yu du ɛn a du ɛn a. Famili de smɔl. Bam. A sabi dɛn. Se famili smɔl. Se famili. Oke. Dɛn we da fawndeshɔn de tinap, yu gɛt di wan we bil am. Di wan we de wata di plant. Di wan we de wata. Maybe. Bɔt na mi di bɔy pikin, na mi de wata am. Gi mi nɔmɔ. Oke. Dis na di pa. Na tɛladun to di papa. Tɛladun to di pa naw. We alaw wi fɔ lɛ wi kam insay in os. Yu no se wi dɔn tɔk to granpa, dis na di pa. Na mi bin alaw naw. O, yɛs. Na fɔ mi? Nɔ, nɔ, na di pa. Di pa. O, mi papa. Ɛnti yu go fɔs, yu go. Yu se go aks yu papa fɔs. Nɔ, oke, na yu no dis. Oke, oke. Dɛn da pa, i gɛt sɔmbɔdi we de skrɔb in bak, we de rɔb in ed smɔl smɔl wan. Di anointing massager. Di mami. A, wɛl, ɛn na in de kuk. To di mama yon gritin dan de. A sabi mi mama, na in de kuk. Yu no, we wan lɛ lɔ ɛn ɔda de sɔm say. Mi a nɔ sɛf fɔ ol. Lɔ ɛn ɔda. Yɛs. Yu gɛt fɔ gɛt sɔmbɔdi we de abɔv yu. Afta Gɔd, Gɔd briŋ sɔmbɔdi we go se, "Oke, dis na mi riprizɛntativ fɔ mek pis." Nɔto polis o. Nɔ, a de lisin, sa. Nɔto polis o. Na, ɔda tin de fɔ kɔmɔt o. A de lɛ wet fɔs. A nɔ lɛ dɛn fɛn mi, ɔl di tɛm. So, dɛn we de mek pis. Di wan dɛn we de mek pis, we dɛn de, we wi kɔl chif. Di chif na di eria. Chif. Na in na di chif. Pan mami. Nɔto so? A nɔ no. Wɛda na pan mami o, na yad mami o. Na mi na pan mami. Oke, wi nɔ no udat na chif. Dɛn na mi na pan mami. Gɔd gɛt in riprizɛntativ, di oracle of God, we i de. Ɛn dɛn nɔ de krɔs ya. That's why i de tɛl yu Gɔd in wɔd. Na mi go sho yu am. Nɔ, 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 nɔ. Ɛn dis ɔda pɔsin, yɛs, na di pastɔ dan de. Nɔ wɔri. Wet. Nɔ wɔri. Na gay kam o, na mi de kil yu. Pastɔ. Dis na fɔ di pastɔ, ɛ? Yɛs. Papa Gɔd, tɛnki. Lɛ Gɔd blɛs. Pastɔ, wi go tɔk am leta. Kɔntinyu nɔmɔ, sa. Se give unto Caesar. Nɔ, nɔ. What is for Caesar. Sisa nɔ gɛt aprɛntis we de waka wit sisa. What is for Pa Sise. Pastɔ nɔ gɛt asistant. Na di wɔd ɔf Gɔd a prich. Yɛs, sa, a wan kɔntinyu nɔmɔ. Yu no se na di kɔntri dis we Gɔd blɛs, na di wan ol wɔl. Salon. Salon. Di wan ol wɔl. Ɔlsay we a dɔn waka, di wan ol wɔl. Na di kɔntri dis we Gɔd blɛs, we de alaw tu pipul dɛn we na frɔm difrɛn say, dɛn de waka togɛda. Pastɔ wit imam. Fayn. A sabi dɛn, sa. Na di imam yon dis. Dis imam go de. A sabi am, a go gɛt am. Dɛn we wi dɔn du ɔl dan de, yu gɛt sɔmbɔdi we na wachman. I de wach, i de gayd. Nɔ go so, kam so, nɔ mek so. Rayt? We wi kɔl di guardian. Lɛkɛ mi so. Yu na ɔltin. Na mi na guardian, na mi de na dis kɔmpawnd. Dis di ɛnvɛlɔp dis, yu no se nɔbɔdi nɔ de we de kɔmɔt so nɔmɔ i grap if nɔto mama ɔ sɔm ɔda pɔsin bak we briŋ yu kam. Na in mek dɛn gi so, yɛs, sa. Bɔt we dɛn se dat de wata di gadin. Nɔ, wɛl, dan de naw, wi go chɛk bɔt dis na dan de i de fɔ. Ɔrayt. Di guardian, di ol nɔs, di we in nem. O yɛ, a dɔn no. A de kip am fɔ, a go kip am. Na sɔmbɔdi se we a sabi. Nɔ, a nɔ de gi yu am. A se fɔ jɔyn wisɛf. Nɔ, a nɔ de gi yu am. Yu na gay, yu nɔ sabi am. Dat pastɔ, yu nɔ tray. Dɛn dis os we wi de, we dɛn alaw wi fɔ kam insay, na pɔsin gɛt am. Yɛs. Nɔ so? Yɛs, sa. Na pɔsin gɛt am. Bikɔs i alaw wi, na in tɛl a du dis. The owner of the house. Na mi dis. On behalf of Pa Sise. Usay? O, yɛs. Mi na Pa Sise. Yɛs, na tru. Sise tu. Sise tu. Yɛ. Na Sise wan. Sɔm famili dɛn de, sɔm frɛn dɛn de, sɔm famili mɛmba dɛn de, wi nɔ ivin sabi dɛn atɔl. Wi nɔ kɔl dɛn na ya. Lɛ dɛn fɔgiv wi. Wi nɔ want lɛ dɛn tak wi se, e, we kam da, way mek yu nɔ brɔda, wi de naw, sista, wi de naw. So, unbeknown famili, di wan dɛn we dɛn nɔ sabi. Family members. Na dɛn yu tɛl a du dis. Dɛn wi nɔ de arawnd atɔl. Wi nɔ de arawnd. Wi nɔ mɛmba. Wi nɔ ebul kam. Wi nɔ de arawnd. Wi nɔ mɛmba naw. Yɛs, na famili mɛmba. Yu mɛmba dɛn na. Oke, a dɔn no naw. A dɔn no. So, above all, wi kam naw se, mɔtalman, as lɔng as yu de it sɔl ɛn pɛpɛ, yu mɔs mistek. So, if ɛni mistek dɛn we wi dɔn du, ɛni ol we opin, we wi nɔ no, duya, dis de lɔk am. Wi de beg naw, lɛ dis ɛnvɛlop lɔk ɔlsay, lɛ natin nɔ kam ɔp egen. Na bɔt ɔda tin gɛt fɔ kɔmɔt. Pas yu tɔk am. Fayn. Ɔltɛm we una de mared, una de gɛt ɔl dɛn luk ya fɔ tif, dis, dat. Bɔt we di prɔblɛm kam, usay una de go? Na aks yu. Pastɔ. Afta to pastɔ, we dɛn dɔn disfaya. Nɔ, wɛl, pastɔ, yu nɔ pas it. Nɔ, nɔ. Pastɔ. Di chif de de. To imam. To imam de de. Chif de de. Polis dɛn nɔ gɛt. Nɔ, nɔ, polis. Polis, na rɛjistri mared dɛn de gi polis. Polis nɔ gɛt mared. Dɛn ivin at dat, we dɛn go du rɛjistri mared, polis we kam bak, na to pastɔ dɛn de go. Ɛni mared sɛf we polis invɔlv, na prɔblɛm. We si polis dɔn kam insay. Trɔbul nɔ de. Bɛtɛ nɔ de egen. Nɔ, mi, a lɛk fɔ lan o, na in mek a aks una, una di pa dɛn. Mi, a nɔ no. Bikɔs polisman de skata mared. Nɔ, a nɔ se dɛn de skata mared o. Yɛs, sa. Pɔsin we nɔ to pastɔ, i ebul sidɔm na pastɔ sit? Nɔ. We nɔ ɔden, i nɔ laysɛns. Pastɔ sɛf, we dɛn se dis na Haji chia, i nɔ go sidɔm de. Pastɔ dɛn de sidɔm ɔl kayn chia. Nɔ, i nɔ go sidɔm de. Dɛn go se, nɔ, dis na fɔ Haji. Dis na fɔ pastɔ. Oke. Lɛ Gɔd blɛs. Tɛnk yu, bɔt na kam i kam o. Na pastɔ, a nɔ gi yu. Da ɛnvɛlop, pul am. Nɔ. A nɔ gi yu. Na kam i kam. Wi gɛt pastɔ naw, na mi na di rɛvrɛn. O, in na pastɔ, in na rɛvrɛn. Usay pastɔ de, usay rɛvrɛn de kɔmɔt? Na frɔm pastɔ. So lɛ Gɔd blɛs Dadi. Amen. Ɛn a gladi. We yu si a bin dɔn tinap so, a ɛng mi mɔt ɛn a ɛng misɛf naw. A de luk una. Bikɔs mi, a lɛk we pɔsin kam lɛ mistek. We mistek, a go kech di kɔla fɔ di mistek. Bɔt ɛniwe, Pa, i tray. A gladi fɔ yu. Lɛ Gɔd blɛs. Lɛ Gɔd mek di big ɛnvɛlop we yu go kɔlɛkt de na mi pɔkit. Bikɔs dis na di smɔl smɔl wan dɛn fɔs. Lɛ Gɔd blɛs. Amen. Man of God. Lɛ Gɔd blɛs. Nɔ, nɔ, ansa, pas mi ɛnvɛlop. E, wet naw. Natin nɔ de we nɔ de bi. Lɛ bi naw. Yu no so una de tɔk. Dɛn se natin nɔ de we nɔ de bi. So dis i dɔn bi, ɛ? Dis i dɔn bi. Nɔ, i nɔ de bi. Yɛ. It shall not stand. So lɛ Gɔd blɛs. Amen. Lɛ a tɛl papa dɛn. Di pastɔ sɛf we tren di pastɔ, insay de, a se i de luk. Yɛs. So yu dɔn si? Di pastɔ. So yu dɔn si? I de. So da ɛnvɛlop de. So we kɔl pastɔ, i luk. A nɔ lɛ tray am. Pastɔ nɔ go kɔmɔt fa, i kam bak, i se big pastɔ o. Pastɔ dɛn de ya. Wi gɛt pastɔ dɛn ya. We dɛn de ya? Ɔl di kola kola dɛn, we dɛn kɔl, ɔl we dɛn fes kam. Mi nɔ no to wetin dɛn gi dɛn tin ya, bɔt dɛn go tɛl wi leta. So na di wɔd dat. Lɛk yu, ɛ? Pastɔ de. Wa, oke. Pastɔ de ya. A nɔ dɔn fɔgɛt am sɛf. Yu nɔ de pɔkit. Let God bless you all. Yes, sir. Of course, di fut we una tek na una houses fɔ kam ya, let God mek una return safely. Amen. Who una mit, let God mek we de ya wit wɛlbɔdi. Wɛda gɛt sik, let God il am. Amen. Dis actually na in wi want. Ɛniwan we bɔn in pikin na dis wɔl, na dɛn kayn rɛspɛkt ya wi want fɔ am na di wɔl. Bikɔs if yu si i dɔn rich, na wetin Gɔd actually mak. Dɛn di wan we bin ol am, lɛ Gɔd blɛs am. Una we kam, bifo a de go fɔda, dis ɛnvɛlɔp we una las put fɔ misteks, a de tek am, bɔt a nɔ de tek am. Bikɔs wɛn yu go na a ples, yu as a stranger, yu dɔn angri, yu kɔmɔt fa. A gi yu fud, A nɔ ebul provayd fud we yu fɔ it, bɔt da wata, if a gi yu, yu fɔ drink am. Lɛ a no se yɛs, yu angri ɛn yu aprishiet. Bɔt dis, a nɔ shɔ se una aprishiet. A nɔ si nɔn ɔf una ɛniwɛ we ches am sɛf. Fɔ se una jɔs tek am, sav ful ɛn pin am dɔŋ. Bifo dat, una gɛt 50,000. Of course, yeah. That's it. Nɔ, wi de beg, wi de beg, sa. Wi de beg. Lɛ beg 50,000. Abia, wi dɔn du di mistek, wi beg. But di man no mi. Man of God. Yɛs, sa. Kam na, kam. Dɛn se dɛn gi yu writin. Nɔ, mi na pastɔ, na neutral. Nɔ, a kam in the capacity of both. Yɛ, pastɔ. So a gɛt mi yon purpose na ya. Thank you so much. Lɛf am pas, lɛf am pas. Yɛs, sa. Big, big ɛkskyuz. Lɛf am pas. So, tɛl mi, lɛf am pas. Yɛs, bɔt if yu de pan fast sɛf, di wan dɛn we kam, dɛn nɔto ɛvribɔdi de pan fast. Na naw, na naw, na naw. Fɔ dɔn bi bifo, fɔ dɔn bi. Wi dɔn drink, wi dɔn drink, wi dɔn drink. Yɛ, we dɛn dɔn tɔk so na, yɛs, sa. Wi dɔn drink, wi dɔn drink. A se wi beg. Pastɔ. Sa? Gi mi dat. Papa T. Na mi Papa T de wash. Yɛs. Na di ɛnvɛlɔp fɔ pastɔ. Nɔto yu, pastɔ. Na mi na di pastɔ. Wet, nɔ, nɔto yu. Aw mɛni pastɔ? Nɔ, wet, lɛk, hand ova. Dis man de kɔmɔt Atalova. Yɛs, sa. Mi, dis man, una we kam. Yɛs, sa. Mebi a nɔ sabi una, una nɔ sabi mi. Bɔt bifo wi de go fa, lɛ wi gɛt introdɔkshɔn fɔs, so dat lɛ wi go no wisɛf fɔ tumara we wi go mit ɔp. Bikɔs afta ɛvritin dis naw, na pre ɛn go. Naw, mi de stat naw to mi, wetin apin. Afta mi, a de go to di wan we, of course, we insɛf gɛt di os na ya. Kpem, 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 frɔm de naw to di mami insɛf, we ol am te Gɔd dɔn kip am so tide. Frɔm de naw, wi go to di wan dɛn ɔl, aw wi go, una go de yɛri. Afta de, lɛ wisɛf no una, una we kam. Mi we tinap ya, mi na Joseph Tamba Sise, we na ɔnkul to di wan we una kam fɔ. So, lɛ wi nɔ bigin de se, a go wet. Lɛ a rich to di pa bifo a go kunda na ɛni ɛnvɛlɔp, lɛ a go ebul tɛl am. Lɛ i introdyus insɛf. Mi na Lansana J. Sise. Mi na di fada ɔf Mary. Ɛlo, mi na Mrs. Lansana Joseph Sise. Na mi de tek kia ɔf di pa fɔ lɛ i ebul ol ɔl di famili. Amen. Wow. Dis na di bon to di bon. Bone to, bone of my bones. Bones of, yeah. Mi na di brɔda to di uman we una kam fɔ, Emmanuel George. Mi na di uman we bin ol di pikin te i kam to di os tide. Mi na Kuba Bin Sise. Akalangan kanu. Ya, limba hunte. Akalangan kanu. Na chande mi na ya sira koroma. Yanke na mirina. Oke. Ɔrayt, lɛk dis wan so na Mary mama. Ɛn te una dɔn yɛri, Mami Sira Koroma. Yɛ, mi na di anti, a tank Gɔd to wetin Gɔd si so. Se Papa Gɔd tɛnki yu. Mi na pat ɔf di famili to Mr. T, Mr. Alimami. So a de tɛl Gɔd tɛnki fɔ lɛ wi kam mit ɔp pan tin lɛk dis wan. Lɛ Gɔd ɛp wi ɔl. Amen. Mi na Mary in big brɔda, James Bangura. Mi na Mrs. Aminata Din Kamara. Mi na Mary anti. God bless. Yɛs, sa. Gud ivnin, sa. Mi na di big brɔda ɔf Mary Bangura, we gɛt dis mared tide. A tɛl yu na plɛnti tɛnki. Kam, kam. Yɛs, misɛf na Mary Bangura, big sista fɔ Mary. Ɔrayt. Pa, yu wɛlkɔm. Yu wɛlkɔm mit mi. Yɛs, sa. Wɛl, wi na di famili ɔf Mary we dɛn kam frɔm. Lɛ Gɔd blɛs. A si sɔmbɔdi bin de se, wɛl, na mi na di pa Alimami Sise we wan tink bɔt chif na di eria. Na mi dis. Na mi na di uman we una kam fɔ. Na mi na di strɔng pila we una di ɔnkul. Yu dɔn yɛri? Yɛs, sa. Bɔt a nɔ de wit una naw. A dɔn de to una pat. Bɔt na mi de fɔs tɔk fɔ una. So lɛ Gɔd blɛs. Amen. So, man of God, dis na di wɔd. So lɛ wi sabi di famili. Yu no, wan tin we a gladi fɔ, mi wɛf na Limba, ɛn mi pikin bak na Limba i de mared. Aleluya. Mi na Pastor William John Fore, Victory Tabernacle Church, Locust House, the back of the library. Mi na Amadu in ɔnkul. Let's talk. Mi na Pastor Philip. Pastor Yansane na mi brɔda. A nɔ mɔ. Mi na Amadu in pastɔ. Amadu, oke. Nɔ, yu tɔk. Amen. Amen. Dɛn bifo a introdyus misɛf egen, mi brɔda na ya, in de ya fɔ riprizɛnt in yon brɔda dɛn wit in sista dɛn we de, we nɔ de. Di wan sɔm dɛn de Amɛrika, dɛn de England, so in de fɔ riprizɛnt dɛn. And the family of Amadu na soso pastors. Dat na di assurance, wan assurance dan de fɔs. And the family itself na Christian family. Amen. Amen. Mi na Reverend Joy Yansane. Of course, di tu pipul dɛn, dɛn pastɔ, both the man and the woman. Nɔ, yu tɔk fɔs. Tɔk yu fɔs. Tɔk yu nem. Lɛ dat de tɔk. Wetin na yu nem? Abi Gagbo. Eli kam. Wetin, wetin? Gi mi di tin. Amadu in anti. Mama, sidɔm. Eli kam. Mi na Kariatu Kagbo. Mi na Amadu in anti. Tɛl Gɔd tɛnki we wi kam ya tide. Lɛ Gɔd mek wi kam ya, wi go wit bɔdi ɛn lɔng layf. Amen. Mi, nɔ, Mr. Mama. Yeah. Mi na Mr. Abdul Koroma. Commonly known as Abdul Israel. Mi na Amadu in ɔnkul. May God bless. Yelia, tɔk bak. Mi na Isatu Koroma. Mi na Amadu in smɔl sista. Amadu in smɔl sista. We di ɔda wan? Musu na Kano. Fɔwɔd, mek a tɛl di man we kam mit mi, lɛ i go ahead, lɛ a no wetin actually dɛn kam fɔ, so that as times dey go on, lɛ wi de no smɔl smɔl. Se ɛnitin we pipul dɛn kam fɔ, dɛn mɔs gɛt fɔ bigin fawndeshɔn. Fawndeshɔn, na in dɛn de dig. Dɛn se os nɔ go bil am witawt fawndeshɔn. Yɛs, sa. Na we fawndeshɔn dɔn dig, yu dɔn gɛt di bɔlston. We dɛn se fawndeshɔn fɔ strɔng, na di bɔlston o. Yɛs. If una nɔ stat am witawt bɔlston, te yu no mɔ ɛni mata yu put am. We put blɔk, we tɛm de rich, we di rop, di tin dɛn we dɔn rɔtin, na so di os de go. Yɛs. So lɛ Gɔd blɛs. Di bɔlston, na in de brek ɛvritin. Na so i de bind togɛda. O, dis de se, "Bɔt nɔ go so, so nɔ, a nɔ de gri." So lɛ Gɔd blɛs. So di tu famili dɔn kam mit ɔp, ɛn di tu champion dɛn we dɔn se dɛn want dis tin ya. Gɔd mek una dɔn kam. Definitely, Papa dɔn gi una di oke, wetin una kam fɔ, lɛ una kɔntinyu. So na di wan dat. All right, sir. Yu jɔs, 1 second. Amen. A tink se ya na Christian om. Aleluya. Pan ɔl dɛn bɔku bɔku ɛnvɛlɔp dɛn we a gi, na fɔ a rizin. Yɛs, sa. And the reason is, a bin si flawa na ya. Kai. Da flawa de, dɛn dɔn wata am te. I dɔn so fayn, i dɔn so byutiful dat a nɔ wan lɛ no ɔda tin tɔch am. So na in mek wi kam tide. Ɛn we wi kam, wi de go, as wi kam, wi kam fɔ gud. Wi nɔ go kam o. So, Pa, wach mi na ya. Tɔn na ya, tɔn na ya. Na dis yu want. Di flawa. Nɔ, wi de kɔl am, nɔ, na flawa, mɔtaman. Na mɔtaman flawa. Wi de kɔl am, na mɔtaman. Na mɔtaman. Kala wi fayn. Wi fayn. A shɔk. Nɔ, nɔ. I se dɛn kam fɔ wan sɔntin na roses. I se, a? Henry Roses. Na di roses we Gɔd mek, we put na di Garden of Eden. Yɛs. We put am nia Adam. We Adam kam, i luk am, i se, "This is the bone of my bone and the flesh of my flesh." Wow. Yu si wetin da mami du jɔs naw? Ɛn bɔdi rayz fɔs. Yu si wetin da, e, padi, wach ya. Fɔgɛt bɔt dis man. A no se i kam fɔ kam distɔb yu. Mi, a kam fɔ kam du biznɛs. Oke, yɛ, na biznɛs yu kam du, bɔt yu gɛt fɔ spɛn. Bikɔs fɔ lɛ yu no se we a de spɛn. Nɔ, fɔ lɛ a sɛt mi yay. So, na mek wi gi yu dat tin. As a kam, fɔ dat o. A kam fɔ mi sista, mi mama, mi wɛf, Kai! mi padi, mi ɔl in ɔl. We dɛn kɔl Mary Bangura. Yɛs, sa. Tɔn, tɔn, tɔn ya, tɔn ya, ɔnkul. Padi. Ɔnkul, tɔn ya, nɔto ya. Na ya dɛn kɔl yu. Oke, oke. Misɛf, a kona ya o. In the name of Jesus. Nɔ kona yet, wet. Lɛ a tɛl yu se, misɛf, na mi bin de de fɔs. Na yu dat. A se, Kalaba, a de kona nɛt to yu sidɔm. Nɔ, na ya. Sidɔm, a de kam. A tɛl una naw, una stɔp mi wan tɛm, a nɔ kona nɛt. Yu, wi dɔn bay yu lɔng tɛm. A no se wi dɔn trap yu. Yu mek mistek. Wet, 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 wet. Nɔ bɔda alaw dɛn sɛl yu. Yu nɔ go rɔn kam. So, abeg, nɔ tɔk. Wi dɔn bay yu lɔng tɛm, stɛdi. Yu nɔ no se slev na pɔsin we denja. Wi dɔn bay yu. Fɛn we fɔ ɛskep. Wi dɔn bay yu. We nɔ de, abɔku di na bay yu, bay yu. Stɛdi. Walɛ nɔ shek o. Una du sɔntin fɔ mi. Nɔ wɔri, wi de sɛtul yu. Di mami, mek di pa. Nɔ, sɔri, ma. Una mek sɔntin nɔ fɔ mi. Ya, ya, ya. Yu se mi, a lɛk yu, in fakt. I lɛk mi. Bɔt nɔ, nɔ put am na pɔkit. Nɔ, nɔ put am na pɔkit. A wan put am pul. Wet, ma, wet. Di wɔd we a mek, yu nɔ bin si we a go ɔf. Man, dis ia. No, come on now, come on. Dis ia, yu dɔn luk pas blak man dis ia o. Wetin dɔn pikin mɔ? No, yɛs. A, David, David, dis man. If yu no Papa C, nɔ fɔ dɔn gi yu dat kayn bag ya. Matama. Matama. Dis man wey yu gi mi so, i de wan wi. Yu se, bɔt a nɔ want. Lɛ Gɔd mek yu ɛnjɔy fɔs. Amen. Yɛs, amen. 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 So a dɔn kam. Yɛs, sa. As wi de se, yɛ, a dɔn lisin naw. Wi kam fɔ engage Mary Bangura. Ɛn wet, wet, nɔ, wet, wet. Wi nɔ onli kam fɔ engage ɛn lɛf. Wi de engage ɛn mared. Ɔtomatik, wi de engage. Wan ston. Wi de kam mared. Wan ston. Wan pɔt. Na di engagement dis. Yɛs, sa. Wet. Dis na di fut we di tin sidɔm pan. Yɛ, dis na di ed. Dis na di kap we kɔba am. Fɔ lɛ no ɔda, lɛ stan se dis na ɛmti kɔp. Lɛ i nɔ shek shek. Fɔ se na ɛmti kap. If yu bay am, lɛf to yu. Wet, a nɔ go. Ol am fayn, ol am fayn. Ol am fayn. Basi se a lay. Yɛs. Wi dɔn go. Ya, na transpɔt fɔ kɛr am go. Transpɔt kɛr am go. A dɔn gi yu naw. Nɔ, wi dɔn gi yu. Lɛ Gɔd blɛs. Amen. Amen. I se ɔl di kola dɛn we dɛn fes kam, i se dɛn si sɔntin na ya. We na fayn fayn tin. Bɔt dɛn kɔl Mami Mary. I se if dɛn want am. I se bɔt nɔto dis nɔmɔ. I se dɛn de kam wit big big tin bak. Yɛs, da tin de big o, i se i at fɔ trot. Dɛn di we dɛn de gi mi am, Papa. E, a nɔ no aw a go waka kam sɛf. Luk am, Papa. Lɛ Gɔd blɛs yu ɔl. Yɛs, sa. Fɔ naw, 1 minit, smɔl, sa, pliz. Oke. Yɛs, sa. Kɛri ɔn, sa. Fɔ naw, na naw a de rid to di ɛntaya famili. Bikɔs a bin jɔs si ɛnvɛlop de, a nɔ no wetin na de. Bɔt naw we di mɛsej dɔn rich, we i dɔn kam, a de rid naw tru to di famili. Fɔ se, Pa Sise, Misis Sise, di mami. So, na di wan dis se dɛn kam tay kola fɔ Mary Bangura. So, a dɔn si ɛnvɛlop, a dɔn si di kola, a dɔn si di ɛnvɛlop bak we dɛn prɛs am wit, dɔn wetin di kap bak we dɛn put pantap. Bɔt bifo a de go ɛni fɔda, a go rid dis wɔd to una ɔl as di famili. As fɔ mi, a tɛl Gɔd tɛnki, a de tɛl una tɛnki bak we una kam. We una kam to ɛnibɔdi, dɛn una kam bak. Kam pikin we gro, i fayn i mared. Dis we dɔn bi so, lɛ Gɔd blɛs. Amen. A aprishiet una, a tɛl una plɛnti plɛnti tɛnki. In the name of Jesus, as una dɔn kam so, wi aprishiet una, wi aksɛpt una. Ɛn Gɔd mek lɛ dis tin go from strength to strength. Lɛ di dɛvul nɔ gɛt yay fɔ si natin pan dis tin ya so. Wi ɔl na di famili, wi aprishiet, wi jɔyn hands together as a member of the Lord. Lɛ wi ɔl go, as Mary go go, i go go ɔndastand wetin i min se fɔ a Christian marriage. Wi di famili, wi go tɔk, bɔt na in i de to. So as i de go, lɛ Gɔd go wit am, lɛ Gɔd dayrɛkt am, lɛ Gɔd tich am, lɛ Gɔd gi am nɔlɛj ɛn ɔndastandin fɔ rɔn in om. A aprishiet una ɔl. Amen. Wɛl, di uman dɔn tɔk ɔltin. Yes, sir. A gɛt very less fɔ tɔk. A tɛl una tɛnki. A dɔn aksɛpt. Bam. Clear. Married. Second thing, a glad ova dat. Na dat de wi de pre to Gɔd. Lɛ Gɔd put di blɛsin. We go, lɛ Gɔd Yes, sir. Yes, sir. Now, family, on behalf of the family, yes, sir. A stil de gi una tɛm. A stil de gi una go ahead. Bikɔs dis rod, a jɔs ol am. Nɔto mi gɛt am. Ɛn nɔto mi de ol am. Yes, sir. Ɛn nɔto mi i on. Yes, sir. Di rod, di wan we gɛt am, we i go kam baybay, i go go to di rayt say, usay fɔ go. Mi jɔs de as mɛsenja ɛn fɔ risiv. Bɔt di ol famili dɔn se, lɛ una go ahead to wetin una kam fɔ. Bɔt wi pikin, wi nɔ de trɔs am. Bikɔs i nɔ go kam tay kola nɔmɔ se, e, a de tay kola, tay kola. Nɔ, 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 nɔ. We yu tay kola, na wan tɛm, wan tɛm, bam, bam. A nɔ no wɛda na dis ia, tide, dis awa, ivin tɛm, nɛks ia ɔ nɛks, ɔ ia bifo nɛks. Nɔ. So i lɛf to una. A wan no if na tide, tide, ɔ tumara, ɔ nɛks tumara. Bikɔs wi nɔ de trɔs wi pikin. Na di sɔntin na di mɛsenja nɔ kɛr go di. Matama. Lɛ Gɔd blɛs. Wet mi. We yu sɛn sɔmbɔdi, yu gɛt fɔ bi awek. A nɔ go jɔs go nɔmɔ dayrɛkt, dayrɛkt se na so so tin. Na afa una de sɛn mi? Mi sɛf, na so a de go. A sɛn yu fɔ, a gi yu mɛsej. A dɔn fɔgɛt, una gi mi ɔda transpɔt. Wet, we go na os? We go na os? We go na os? Oke, tɔn London, yɛ. Ɔlrayt, oke, tɔn London, yɛ. Yes, sir. Ɔlrayt. Di pa se i gladi, i se i api. Dɛn ɔl di famili api bak. Se dɛn de luk to una wetin una kam fɔ, bikɔs wi dɔn si smɔl bɔndul fɔs. Sɔntɛm big bɔndul go kam. So if Gɔd mek, una dɔn tɔk, i se dɛnsɛf go luk to una. So dɛn dɔn si, i se dɛn dɔn gri. Wetin una de pa? Bɔt dɛn se di rod i dɔn fa naw frɔm ya, di branch, usay fɔ go. All right. Amen. In Jesus' name. Amen. In Jesus' name. Amen. In di we kam fɔ program to pipul, ɛn di pipul aksɛpt una in good faith, it's a good thing. Amen. Yes, sir. Amen. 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 O, lɛ wi tɛl Gɔd tɛnki. Tɛl am tɛnki, tɛl am. Tɛl Papa Gɔd tɛnki. O, lɛ wi tɛl am tɛnki. Tɛl am tɛnki, tɛl am. Tɛl Papa Gɔd tɛnki. Lɛ Gɔd mek dɛn spɛn mɔni. Wetin i du fɔ mi ɛn yu, wi go tɛl am tɛnki. Wetin i du fɔ mi, wi go tɛl am tɛnki. Tɛl am tɛnki, tɛl am, tɛl Papa Gɔd tɛnki. Gladness o. Wi dɔn tɛl am tɛnki. Yɛs. So lɛ Gɔd blɛs. Yes, sir. Oke, nɔ du yu. Wi nɔ sabi trɔs. So a tɛl Papa. Na in mek wi de fred dɛn microcredit, micro, micro, micro. If yu bin tɛl da pa se, di strenja we dɛn kam, dɛn nɔ kam fɔ kam trɔs. At ɔl. Na mɔ kola i want. Wɛl, na di kola na wi de gi yu naw. That's the money. Us kola? Na di kola dis. Oke, yu na soja. Yu gɛt rank. Yes, I get. Total Force, but lɛ dɛn no se this is serious. Matter is serious. Wi nɔ de trɔs. A tɛl yu se, lɛ go tɛl di pa se, Yes, a go tɛl am. Wi kam engage and after some minutes wi de mared naw. Nɔ, a dɔn tɛl am. Yu dɔn tɛl am? Yu nɔ rid. Yu ɔndastand? Tɛl am bak, tɛl am. Yu a lisin naw. Oke, fayn. Wɛl, naw wi dɔn kam naw fɔ kam du di prɔpa ɛn sɔntin legal before God and man. Ɛn trɔs mi, ɛni rileshɔnship we dɛn de trɔs, bɛtɛ tin nɔ de de de. Amen. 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 Mi, ivin sɛf na chɔch, a tɛl mi granpikin dɛn, yu we se dɛn de engage yu dis ia, nɛks ia yu mared, nɔto mi chɔch. If yu wan du am, go du am wit yu pipul, yu mama, yu papa, no prɔblɛm. Mi, a nɔ de de. Yu no, bɔt granat gbengbe we i tes, as i bɛlɛful pas man, de bay egen. I nɔ tes. Na we i go so. Nɔto so? So wi dɔn kam frɔm naw. Wi tɛl se wi de engage Mary, nɔto so? Yes. Naw wi kam fɔ mared am. Bem bem, na di mared dis, wi de mared am. Mared am. Wɛl dɔn, una gi an. Bam, bam, bam. I tɛl yu se i de tek wan ston kil tu bɔd. Pas, wi nɔ go hand ova am, wi nɔ prɛs sɔntin pan am. Oke. Prɛs am. Bɔt yu na gud mɛsenja. So lɛ Gɔd blɛs. Na mek, way a de waka so? Way a de kɛri smɔl bak? Way a kɔmɔt de? A bɔk mi fut. Pas a bay mɛdisin fɔ rɔb. I swɛ. Wi dɔn pripia but fɔ yu, nɔto shu sɛf, na but blɔk wan. So go nɔmɔ. Go nɔmɔ. Yu nɔ de bɔk yuf. Pikin we dɛn sɛn am, na we kɛri sɔntin, na Mike. Na Mike. Onli Mike lɛ go eksplena. Yɛ, bɔt a de go naw. Go nɔmɔ. A dɔn gi yu. Go nɔmɔ. Na in fon de na ya, na go nɔmɔ, go nɔmɔ. Nɔ wɔri, go kam nɔmɔ, plis. Ɛ, luk am, luk am. Una nɔ de gi mi wata mɔni. Nɔ wɔri, go kam. Go, a nɔ tɛl yu se na but wi bay fɔ yu. Nɔto sandal, nɔto bag, nɔto shu, na but. Mi na di mami. Yu na di mami, na yu de kuk. Yes, sir. Yes, sir. A go si yu egen. So yu dɔn pul ya, yu se yu nɔ mit. Go nɔmɔ. Na la, yɛ, a dɔn pul am de. A dɔn sidɔm so. Mi na Satide. Di lod dɛn bɔku na ya nɔ. Lɛ nɔ kidnap am, ɛ? Lɛ nɔ kidnap yu so. So di pipul dɛn dɔn kam. Se ɔl wetin dɛn du. Naw dɛn dɔn kam to di rayt say naw, we bi se na in gɛt fɔ klia ɛvritin. Dɛn nɔ kam fɔ trɔs dis uman. Dɛn kam dayrɛktli fɔ kam mared dis uman. Dɛn kam wit big big kalbas, bɔt di kalbas we dɛn kam wit, i nɔ go kula dɛn kalbas we dɛn nɔ go put sɔntin pantap am. So na in mek dɛn put dis 10,000, i se fɔ prɛs di kalbas. So na di wɔd dat. Lɔng tɛm. Amen. Amen. Lɛ Gɔd blɛs wi. Yes, sir. A de tɔk on behalf of the family. Yes, sir. Dis lod ya na mi yon, bɔt nɔto mi yon. Yes, sir. A onli risiv am, bɔt naw wi de kam to di rayt pɔsin we gɛt am, we go kam tɛl wi wetin na di tin. I go tan fɔ pɔsin nɔ go swɛl am fɔ am. Indeed, sir. Bikɔs naw wi ɔl we de ya, wetin wi de wet nɔmɔ naw? Either yɛs ɔ nɔ. O, yɛs. Na so i bi? Yes, sir. Una go arenj. Sɔntɛm as una ledɔm so, bifo i de kɔmɔt na do, i dɔn chenj. I se nɔ, na mi bi se a nɔ se egen. Bɔt dis wi de pre to di Almighty God. Mi no se i nɔ go ɛva dinay wi ɛn i nɔ go put wi pan shem. Yes, sir. Lɛ Gɔd blɛs wi ɔl. Amen. Naw, di onli tin wetin a go tɛl una, bifo a go du ɛnitin, frɔm di tɛm tide we a stat, dɛn kayn lod ya i tu ebi. If una nɔ manej fɔ lɛ misɛf, dat go gɛt we. Di fut o, nɔto ivin okada. Ebi o. Bɔt to mi yon say na okada na a de tek, bikɔs frɔm ya to Makeni, okada na 150,000. So di poda poda, in yon, sɔntɛm i kin lɛs. Yes, sir. Ɛn taksi insɛf de ya. Bɔt di onli tin mi na okada, so dat a kin rich kwik. Una tek fɔ di okada. A nɔ no uswan we una go tek, poda poda, taksi ɔ okada. Wɛl, if yu de wet, la go de, la go de. At your age, yu wan risk yu layf? Tek motoka, na in bɛtɛ. Tek motoka. Ɛ, wet, so wet di transpɔt? That's where you go. Yu nɔ gɛt di transpɔt? A gi yu transpɔt fɔ go gi dat man. Nɔ, nɔ gi mi. Go kɔl Mary, mek i go kam, so dat mek a kam kul nane tok am. La go kɔl am, la go tek am. Naw, wi dɔn kam na di ɛndin pat, bɔt nɔto di ɛndin. Ɔlmos, wi de kam naw fɔ dɔn. Wi nid naw di pɔsin we dɛn kam fɔ, we na Mary, lɛ insɛf kam naw. Lɛ i kam risiv dis lov. A si nɔ se na mi. Yu dɔn du wi. Wi de kam naw to di rial pɔynt. Sa? Dis, a jɔs bin de risiv. A si ɛnvɛlɔp dɛn na ya. A si kola. A si kalbas. A si mata. Mary. Dɛn pipul ya we de usay a stand so, biɛn mi, bifo mi, ɛn say we, yu sabi dɛn? Yɛs, sa. Na yu sɛn dɛn? Yɛs, sa. Yu no dɛn wɛl? Yɛs, sa. Ɔlrayt. Fɔ naw, a gɛt lod ya we kam, bɔt dis lod nɔto fɔ mi. A onli risiv am on behalf of you. Tank Gɔd yu dɔn kam. Dis lod, kola, ɛnvɛlɔp, kalbas, ɔltin. Naw, i de in front of you. Na yu lod. Nɔto nɔbɔdi de gi yu am. Na yu de tot am. Na yu no usay yu de kɛr am go. Wɛda yu kɛr am go naw na do, ɔ yu tot am, yu kɛr am go na yu os, ɔ ɛni say yu wan kɛr am go. Bɔt dis lod ya na fɔ yu. So di pipul dɛn we yu se yu sabi dɛn, na dɛn kam wit dis lod. Dɛn se dɛn kam wit dis kola fɔ yu, kalbas, ɛvritin. Se dɛn want yu. So i lɛf wit yu. Tek yu lod, gi udat yu wan gi. We yu go ebul fɔ se yu kɛr am go. Tɛnk yu. Na yu de fɛn. Una gi am rod, bale pas. Kalo, kalo. Una gi mi anti rod. I de fɛn naw. Di wan we gɛt dis lod. Una de go Koloni tu. Pɔynt am naw, pɔynt am, pɔynt am, pɔynt am. Sidɔm. Kneel down. Tek ɔl. Dis man we dɛn gi, a de ashɔ una se wan de i nɔ ɛva du am. Bɔt tide a de lan am. Na in mek wi kin tɛl dɛn se we dɛn go ɛni say, sidɔm usay dɛn de du arenjmɛnt, usay dɛn de du ɔltin. Naw, di pa, Mary dɔn kam an ova gi yu dis tin. I gɛt kwɛstyɔn we yu de aks am. Bifo dis kwɛstyɔn, a gɛt tin fɔ se. Fayn. Una gud ivnin. Gud ivnin. Dis na a gret ɔnɔ rili we dɛn gi mi. Bɔt a biliv se a gɛt ɛlda dɛn amɔng we misɛf want fɔ pas tru. A nɔ go jɔs kam ol am so lɛkɛ dat. A want fɔ pas tru di ɛlda dɛn. A apreshiet di ɔnɔ we dɛn ɔnɔ mi, bɔt pliz, with all due respect, mek a go tru di prosidɔ. Dɛn se honor is due to those who deserve it. So pliz, a wan pas tru mi ɛlda wan dɛn, dɛn i go rich to di akchual ona bak, pliz. A se? Yɛs, sa. Misɛf, a tɛl una plɛnti tɛnki. Na sɔri o, a gɛt kol. Wi rili apreshiet dis pikin, wetin i dɔn du to wi. Wi didn't no se dis pikin nɔ gretful to wi. Bikɔs frɔm di de wan we dis program stat ɔp to naw, yu de si wi kam to an ɛnd tide. Wi rili aprishiet. Naw wi na di smɔl wan dɛn. Wisɛf wi gɛt wi yon ɔnkul we kɔva wi ɔl, we na wi dadi. Misɛf, a de go an ova to am fɔ lɛ tins kɔntinyu. So as yu dɔn gi mi di ɔnɔ, a pas am bak to yu. At lis yu gɛt ɔda brɔda, dɛn dɛnsɛf go kam in, ya? Put am back. Tɛl yu plɛnti tin. Naw, wi gɛt wi yon ɔda brɔda we de arawnd wi. Wi nɔ go du dis tin lɛf am. Naw a kam tek wi. And to the path. So na di wan a want. Mek Gɔd ɛp wi. Ɛn wi de pre to Gɔd. Mek Gɔd gi am wɛlbɔdi ɛn lɔng layf. Wetin Gɔd dɔn mak fɔ am, mek Gɔd provayd fɔ am. Mek Gɔd put di blɛsin. Wi aprishiet. Amla nɔ go slip na dat. Mista Fore. Naw, naw, naw kam. DJ, dis mayk ya. Naw, naw, naw kam naw so. Yɛs, sa. Mary? Yɛs, sa. Naw yu dɔn gi dis lod ya to yu brɔda, yu ɔnkul, yu papa. You want some? I se, fɔ wetin? Wetin yu se fɔ dɛn tin ya? If dɛn it we wi it, wi nɔ de vɔmit o. Yu want di man? Yɛs, sa. Una klap fɔ am. Di tru dɛn de, di tru dɛn de, a wan si di tru dɛn fɔs. Di tru dɛn, una de? Mary? Yɛs, sa. Di man. Yu want am? Yɛs, sa. Kɔrɛkt. Mary? Di man, yu want am? I say, DJ. All right, all right, all right. Una lisin. Lɛ mared, lɛ Gɔd gi am mared. A no se bɔku dɛn de we want dis wan, lɛ i bi lɛk aw dis wan dɔn bi. Nɔto so? All right, una lisin. Fɔ tumara we yu go mit am, lɛ yusɛf go no wetin yu de du. Mary? Yɛs, sa. Hey, nɔys, nɔys. Mary, tide. Dɛn dɔn pas. Dɛn dɔn stat. Wet o, na Da pikin we de na os, we na... Hey, una pay attention. Na dis time for Abi, Lucky and others. Na wi, na wi. I sabi vɔys. Naw, you sabi am nɔto so? Da pikin we de na os we i mit wit am, yu go tek am as yu pikin put am na yu bɛlɛ? Yu shɔ? We min se ɛnitin yu du, bifo yu de du am ɛnitin, na yu pa yu go tɛl fɔs. Nɔto so? Aw yu si di man? In an brok? No. In fut brok? No, nɔto fut gap. Yu gɛt wan yay? No, sa, nɔto wan yay gap. Yu nɔ gɛt no krak ɔlso. Tumara if yu si am wit wan fut, yu go want am? Yes, sir. Tumara, if yu si am wit wan yay, yu go want am? Yes, sir. Yes, sir. Tumara if in yay dɛf, yu go want am? Yes, sir. Fɔ di bambay. Yes, sir. Wi de du da wan de? Yes, sir. Mɔtalman nɔ pafɛkt. Mɔtalman wit ɔl di wɛda, wi de chenj at ɛni tɛm. Yes, sir. Naw, yu dɔn mit am wit sɔmbɔdi. Yu dɔn mit am wit pikin. Se di wan we i bin dɔn gɛt, dɛn tu dɔn pat. Tide, da pikin, if i go na os, fɔ in yon it wan, yu go rɛspɛkt am, yu go wɛlkɔm am, yu go du ɛnitin fɔ am? Yes, sir. If di uman we bɔn di pikin go de na os de fɔ go si in pikin, yu go wɛlkɔm am? Yes, sir. Namu. We prɔblɛm nɔ go de, nɔto so? Yes, sir. Thank you. Yes, sir. Na Igwe, na Igwe, na Igwe, Igwe. Na pastɔ ɔ wetin? Na pastɔ. Na pastɔ, pastɔ nɔ de lɛn. Pastɔ Amadu. Good day, ma. Good evening, ma. Good evening, sir. Both. Naw, yu se yu wan mɛri, nɔto so? Dat nɔto se egen o. Wi dɔn want, wi dɔn want am. Mɛri gɛt pikin? No. Yu nɔ ɛva bɔn? Yu gɛt wan an? No. Yu gɛt wan fut? No. Yu yay blayn? No. Yu gɛt ɛni say we bɛn pan am? Na ɔl di infɔmeshɔn minista tide dɛn dɔn day. Nɔto so? Wi de go bɛr dɛn. Di pikin we yu gɛt, if Mary wan tek am as in pikin, wan tren am to wetin i want am fɔ, lɛ i go kɔmɔt gud sɔmbɔdi, yu go aksɛpt? Thank you, Papa. Thank you, thank you, thank you. Yu go aksɛpt? Bikɔs fɔ tumara, yu go wok. Mary de na os. I nak da pikin. Di pikin kam. I tɛl yu, "Papa, Mary dɔn nak mi o. Bikɔs ɔf dis, i nɔ gi mi it o. I nɔ de aks o." Na we i nɔ bɔn yu, i bigin maltrit am. Yu go du da wan de? Fɔ Gɔd ɛn Anabi, fɔ Gɔd ɛn man, yu ɛn yu Gɔd. O, Pastɔ. Aw yu lɛk yu pikin? Na so yu lɛk Mary? Yu shɔ? Mary we yu dɔn tek am as yu uman, yu dɔn tek am as yu wɛf, yu dɔn tek am as ɛvritin. Tumara, if da pikin du sɔntin, wetin yu go du fɔs? Na di pikin, na in de aks wetin apin we Mary du yu so. Nɔto so? Yu de tek am, an am ova na in yon bɛlɛ. If i se i de maltrit am, kɔl tu, tri pipul se, "Wi bin dɔn tay o. Dis pikin ya, na aksidɛnt, na koinsidɛns bin mek a gɛt am. Bɔt we di wan we a bin gɛt, i nɔ ebul kam togɛda. Na yu Gɔd dɔn se mi ɛn yu de kam togɛda tide." Duya, na yu fɔ de kɔrej am, na yu pikin yu fɔ de trit, ɛn na in fɔ de tɔk to, mek i rɛspɛkt am, mek i tek am as in mama. Bikɔs naw pikin dɛn nawadays, as i de kɔmɔt naw, nɔto bɔn mi. We Mary se go tek wata, no, a nɔ de go tek am. We i go se go du dis, no, a nɔ de du am. I se nɔto yu bɔn mi. Da wɔd de na in i go put na in mɔt. Namu. Frɔm tide, Amen. i go na os. Da pikin de kɔl am. I se, "Frɔm tide, dis na yu mama. Di de we a go yɛri se yu opin mɔt ɛn tɔk se nɔto in bɔn yu, dis os ya, yu de kɔmɔt ya, yu go to di wan we yu se na in bɔn yu fɔɛva." Oke. Dɛn se bad bush nɔ de fɔ tren bad pikin. Na lay i de. Bikɔs di trit na in de trit bad pikin. Yu we de na os, na wan kres man na in tɔk se, i se os na jel. I se trit i fri. Kres man, yu no wetin i du? We i go na os, i nɔ de kɔmɔt go so, i nɔ de kɔmɔt go so. Bɔt trit i fri o. Ɛnisay i wan go. Na in mek we i go mit mi, i se, "Pa," i se, i se, "A de go na jel naw." I se, "Bikɔs we a go rich na os, yu no, mama ɛn papa nɔ de gri fɔ kɔmɔt." So duya, mi, na mi advays dis. Mary, yu gɛt yu padi? Yes, sir. Yu gɛt yu padi? Yes, sir. As frɔm tide, Oke. Avɔyd yu padi. I go tek chaj. Mangia Road. Na im de tɔk se wetin de bi, if na mi, a nɔ de du am. Yu dɔn fɔgɛt wetin de na im os. Wetin dɛn de du am, aw dɛn de trit am wit im wɛf. Bɔt we i kam na trit, if na mi, a nɔ go du am. Na i dɔn bigin. Wan man bin de, ɔltɛm na im de bɔyl fufu fɔ im wɛf. We i go to di man, i go tɛl im kɔmpin adu, a bo, luk am, na im de bɔyl fufu. A, mi, a nɔ de du am, bi onli we i go. Di uman, na im de mek i was pan, i de was im napi, i de du ɛvritin. Wan de we i go tɛl am adu wetin im midin de du, na im se, o. So dis man ya, na mi nɔ bin lɛk fɔ mi wɛf. We a de kuk fufu fɔ am, bi onli na pan i de was, i de brok im napi, i de brok ɛvritin fɔ am. I nɔ de se wetin i de du, i nɔ de tek am. So na im mek du ya, avɔyd padi, a? Abeg. Mary, dɛn se, dɛn se, dɛn se, dɛn se, dɛn se, yu os na im na dɛn se. Wetin una de tɔk na rum, lɛ i nɔ kɔmɔt na do. If yu wan ste na di mared os, if yu du ɛnitin, wet am na rum. Na im mek yu nɔ go tek nɔbɔdi. Yu si aw yu de? Yu nɔ fayn pas di uman dɛn we de na trit o. Frɔm tide, dis uman ya fayn pas ɔl di uman dɛn na trit. Yu, frɔm tide, dis man fayn pas ɔl di man dɛn na trit o. So, tumara, e, luk we i de so, i nɔ sabi drɛs, i nɔ sabi dis, na pastɔ i go sidɔm to, na dis, dat. Lɛ dat de dɔn na in mɔt, ya? Yɛs, sa. So, if a gɛt tu, tri wɔd fɔ se, fɔ lɛ tu, tri pipul yɛri wi, na dis advays na a gɛt tru mi brɔda ɛn mi sista ɛn mi fambul dɛn ɔl on behalf of the family. Let God bless you. Pafɛkt, pafɛkt, pafɛkt. Yɛs, sa. Yu no dɛn? Yɛs, sa. Yu biliv dɛn? Yɛs, sa. Tide, i dɔn stand se na in na di gɔdmami. Yɛs, sa. I ebul du gɔdmami? Sɔri fɔ di langwej. Yɛs, sa. Wetin mek wi de aks? Yɛs, sa. Yu na di lɔya fɔ dis mared. Yu na di asistant. Di men lɔya na in dis, yu na di klak. If ɛnitin bi, na to yu dɛn de rɔn fɔs bifo ɛva dɛn de go to di dadi. Wetin du? Na in dɛn de go le kɔmplent. We i taya, frɔm de, i go go to di dadi naw, to di gɔdmami dadi naw. Se, bro, dis ia a dɔn tray o, bɔt dɛn pipul stil so so alala. Na mek a kansul. Dat tɛm yu dɔn fayn naw. Dat tɛm yu dɔn fayn. Yu dɔn fayn. Togɛda, ilɛkt una. Yɛ. Yu si, mared, if yu si di gɔdmami dɔn se, mi, a dɔn taya. Hey. Mared dɔn dɔn. If yu si di gɔdmami ɛn di gɔdadi se, mi, a dɔn taya. Fan, na im mek i fan. Dɛfinitli di mared dɔn dɔn. Ɛ, yu go fɛn dat. So una go tray de naw. Sɔm gɔdadi de sɛf, sɔmtɛm i want di uman. Smɔl smɔl, yu nɔ taya. Na im de kɔl am, a go kam bak. Bɔt yu no wetin? Da man de go. Gɛt prɔblɛm o. Na una an. Yɛs, sa. So if yu dɔn mared de. Naw wi de kam bi ala kwayɛt, dɛn de kam fix naw. Wetin de di mared? Una ɔl go tek sidɔm ples naw. Listen, in Jesus' name. Amen. Listen, yu no, uswan de tink di kayn? Nɔ, i se go put am na rum. A se nɔ, lɛ i de nia mi. Anyway, na tru. Family come together, that is marriage. Amen. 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 A nɔ put am na di mɔt egen. A de predict am. Wait, wan interview. Nɔ, oke, lɛ a ɛng am smɔl. Nɔ, a wan go. Amen. Amen. Ɛn Mr. Ture and Madam Bangura, for now, by the grace of God. I de chenj. Anyhow, dis, especially yu, Sista Mary, na yu wɛpɔn dis. Na yu gretɛst wɛpɔn dis. Irrespective of the missile we di man gɛt, dis na di saylɛnsa. We de kwayɛt ɔltin. A kɔl am neutralizer. Yɛs, sa. This is the word of God. Yu de na chɔch wan tɛm we mɔmi de prich. Yu si we i de go ɛn jomp, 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 jomp. Yu si we i jɔs de tek di Baybul go insay rum. Safu. At the altar. At the coal. Amen. So kɔpi frɔm dat stayl. Ɛvritin yu nid, i de insay dis buk. Yɛs, sa. Kɔm, mami. Rimɛmba, yɛ, wɛn Moses wan transfa di baton, di mantul to Joshua, di fɔs stetmɛnt we Gɔd sɛn to Joshua, i se, "Dis na di buk ɔf di lɔ. Lɛ i nɔ dipat frɔm yu mɔt." Yu nɔ de ol dis Baybul, put am na yu ed say, ledɔm, se Papa go protɛkt yu. Na lay. Joshua 1:8. We Setan kam de bit yu. Bɔks, bɔks yu. So yuz dis wɛpɔn, yuz dis wɔd. Yu gɛt ova 3,000 sɔm ɔndrɛd skripchɔ na ya. I bɔku fɔ yu. Amen. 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 So please apply wetin de insay dis Baybul. Yu si di wɔl, jɔs lɛk wetin Mr. T bin tɛl yu naw jisnɔ. Honestly speaking, if yu lɛt dis Baybul dɔŋ, dɛn Setan dɔn kapu yu. Yɛs, sa. Dɛn information minister de kam insay. Indeed. Dɛn di om dɔn skata. Dɔn gɛt galop. Ivin if dɛn se yu man na so, tɛl di pɔsin, "Hold your peace. Hold the Bible. Go inside the room." Nɔto yu biznɛs. Hold the Bible. This is the word of God. Thank you, sir. Na yu wɛpɔn dis. So. They will come. They have to come. And they will come. Na im de mek the testimony of the home become sweeter. That's it. So please, Mama, dis Baybul wi hand ova gi di man. Na yu gɛt di Baybul bikɔs yu na di defense minister. Amen. This is the word of God. Ɛvritin bɔt mared, i de insay ya. Ɛvritin bɔt a perfect home, i de insay ya. Ɛvritin bɔt prosperity, i de insay ya. Ɛnitin bɔt childbearing, i de insay ya. So ɛnitin we om requires, i de insay ya. Amen. Dis one, yu no. Amen. In any area, dis ring i symbolize bɔku tin we pipul nɔ no. I gɛt sɔntin we i riprizɛnt. Wɛnɛva dɛn se mared, mared ring, i nɔ de ɛva gɛt kɔt. I nɔ gɛt biginin, i nɔ gɛt ɛnd. The meaning of it is that the relationship, the love should be an unending love. Yu lɔv nɔ fɔ gɛt biginin, i nɔ fɔ gɛt ɛnd. Fɔ ɛvri de, yu fɔ lɔv di man. Mi yon pikin, a sabi am. Sabi lɛk. Amen. Amen. So yusɛf, na so yu gɛt fɔ lɛk am. Di man sɛf fayn, di man fayn. Di man fayn. Una fɔ gi am, brɔda. Una gi am kasi, na aw dɛn kɔl am? Na yusɛf, na yu tɛl mi na fɔ lɛ dɛn gi am. Amen. Amen. So it should be a non-stop relationship. Yes, sir. Yu si dis tin we de pantap? People call it diamond. Insɛf gɛt wetin i riprizɛnt. Dɛn nɔ ɛva put am ɔnda. Dɛn nɔ put am na di say. Dɛn nɔ put am midul. Yu si aw dɛn put am? Pantap. Hey! I de tɛl yu fɔ se at any time sɔntin wan go rɔng na di om, just look at yu an. Dis tin de pantap. Go on top of the situation. Dɛn yu de win di situation. Nɔto ɔnda o, na pantap. Hello. How are we? Amen. Amen. So yu de gɛt mi? Na so i fɔ de. There are certain people, honestly speaking, look at mi mama na ya wit mi papa, Pa Sise ɛn Auntie Marie. As old as they are, tɛl dɛn se na jisnɔ dɛn mit ɔp. I tell you, the bone. No, honestly. The bone. Why? Bikɔs na Christian om. Dɛn portray Jizɔs. Da uman we sidɔm so, na in fɔs invayt mi na Baybul skul. Na bin Muslim na ya. We a go, we yu wan gradyuet, yu mɔs invayt tu ɔ tri pipul bifo yu gradyuet. Na in dan de. Ɔldo mi tu gɛt kes, bikɔs frɔm we a stat, i nɔ go yet. Nɔ go, amen. So please, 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 na so yu fɔ lɔv yu man. Yes, sir. Aw dis ring de, na so rileshɔnship fɔ de. Yes, sir. Hey. I nɔ fɔ ɛnd. I nɔ fɔ stɔp. Kɔntinyu fɔ lɛk am. Dɛn se Daniel na babu, a lɛk am. Daniel na dis, a lɛk am. Yes, sir. There are certain information, the more you cancel information, na di lɛsa dɛn kam. Indeed. But the more you accept information, na di mɔ dɛn de kam. Oh, yes. So dis fɔ tɛl yu fɔ lɛk, ɛn ɛnitin we yu lɛk, if yu lɛk a man, yu nɔ bi di nɔmba wan fɔ skata di man na trit. Yes, sir. Ivin wi di pastors, there are certain things we nɔ gud fɔ rich wi, dɛn nɔ rich wi. Nɔ dis tide. There are certain things na di om we nɔ gud fɔ mit wi pastors, lɛ i nɔ mit wi. At all. Fight it yourself. Lɛ a tɛl yu, da bɛst padi we yu se lɛ a go tɔk to, mebi na di gretɛst ɛnimi na yu layf. Yu nɔ lɛk di mared. Dis we apin so tide, nɔto ɔlman gladi fɔ yu. Sɔm man de laf wit yu rayt naw, bɔt i nɔ gladi fɔ yu. Amen. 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 Dis man na koch. Yu no aw mɛni man dɛn wan wɛr di captain band? Yes, sir. So please, eh? Rɛspɛkt am, ɔnɔ am, dɛn dis mared go swit am. We thank you, Father. Lord, we commit this ring unto you. Yes, sir. Wi le am na yu an, oh Lord Jesus. Amen. According to your word. Amen. This is a token from the husband to the wife. Yes, sir. In relation and in connection to this marriage. Once more, sanctify this ring. Purify this ring. Even the raw material dɛn yuz fɔ mek dis tin, whatever polluted, contaminated thing in them, we neutralize them with the blood of Jesus. Amen. Let this ring serve as a symbol of peace, love, humbleness, humility, submission from you, the wife, to the husband. In the name of Jesus. Amen. We thank you, Father. We bless you, Lord. For in Jesus' name. Amen. Dɔn, di tin na, merit na. Hey. Why I say gɛt limit? Nɔ go biyɔn. A jɔs wan lɛ yu unveil nɔmɔ wetin yu kam bay. Jɔs unveil tide. Nia na smɔl. Nia nɔmɔ, nɔ fred. Nia. Unveil. Naw lisin naw. A nɔ bin ɛva no se na so i gɛt mɔt. Na tide. Na mared wi kam pan o. Nɔ, di kayn bɔdi we i gɛt wit di vɔys we i de pul, nɔto di sem. Where, where, where? Hey, look out. Okay, okay. Pastor Daniel, way mek dɛn kɔl am na chɔch? Bikɔs na de yu gɛt fɔ chɔch bak. Yɛs. Na de wi permit yu. Na de wi permit yu. Chɔch ɛn chɔch. So, sista, jɔs gi am nɔmɔ na di fayn handbag. Mek am so ba, mek am so. Aha. Mek am so. Nɔ, a nɔ de ebul sidɔm o. So, Pastor Daniel. Hey. Naw, ol am fayn. And bless these people. Yes, Lord. In Jesus' name. Amen. Naw yu de fiks di ring. One, two, three, go. In the name of the Father, Enter, enter, enter. and of the Son, Enter, enter. and of the Holy Spirit. Thank you for the patience. Thank you for the kindness. Thank you for the Please, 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 sit down first. So sweet, so sweet. Una nɔ sidɔm, una nɔ sidɔm. Una nɔ sidɔm. Una nɔ wan sista de kɔt kek. Wet, una nɔ sidɔm, please. Una sidɔm fɔ wan sista de kɔt kek. Shuga de, shuga de. Cameraman, snap focus, yeah. Wait on the mother-in-law dey kam snap. You go there, left hand there. Okay. Okay. You. You can know say the marriage dey long. Marriage dey long. Okay, okay. Now, we dey kam go deep into the program. We get wonderful cake before we are so, but we no go partake for this cake without blessing it. Hallelujah. Amen. So we dey invite we daddy, Uncle Chapo, to come bless we with this cake before the two wonderful blessed people dem come cut am. We want to thank you for this day, for this opportunity, this wonderful day wey these two couple, you know, you don bind dem two together. Lord, I want to dedicate this cake na your hand. Father, I lay this cake na your hand. As you pikin dem dey partake of am, the sweetness wey dey inside this cake, let e no depart na their life, let e no depart na their home in the name of Jesus. Amen. Lord, I commit their life na your hand. Father, that love wey dem see, wey bind them together, I pray that that love, e go reign na their life till death do them part in the name of Jesus. Amen. Father, we come against every intruder. We come against every third party wey go wan cause disunity between them in the name of Jesus. Amen. We silence every foul spirit. We silence every Tobiah wey go wan stand na their life in the name of Jesus. Amen. Once more, we cover this cake with the blood of Jesus. Amen. We dip and soak am inside the blood of Jesus. And bless the one wey prepare am inside Jesus' name. Amen. We thank you, we bless you. For in Jesus' name we pray. 5 minutes, everything. So as we dey reach 5, I go cut away the cake. One, wait. Hey, una wait. Two, three, four, four get half. Yes, Mama, you join the cake. So we go give three counts. Yes. Three counts. Okay. Okay, very good. One, two, three. You don begin correct, DJ. We dey count three. One, two, three. Please. Doctor. Three counts. One, two, three, we go. Wonderful. fɔ kam kɔt kek. Mama Kumba. Mama Kumba. Mama Kumba, you are And all the sisters to Brother Amadu fɔ kam kɔt kek. Una special. Younger daughter de ya o. Una vex. Please. DJ, please. The sisters to Brother Daniel, dɛn dɔn kam. Sista o, anti o, mama, cousin. O, Daniel gɛt fayn sista, anti. In Jesus' name. Sista, anti, cousin, una ɔl kam, please. DJ. DJ. Be set. One, two, three. Wonderful. Auntie Doris. Doris and Sia. From Blue to Doris and Sia. One, two, three. Okay, are we set? One, two, three. Wonderful. Wonderful. Are we set? One, two, three. Wonderful. We go. One, two. No, we go mix am. Youth, young adult, we go mix am. Three, two, three. Wonderful, wonderful picture. At the count of three. One, two, three. Wonderful picture. Two, three, we eat. Wonderful. Three, we go. Wonderful. Three, we go. Wonderful.